إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse an premie, ser frer, ser. Nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Esha. Kouma nou kone dan din Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame finn onte pou fer nou konn nou din, pou fer nou konn bann regleman, pou explik nou bann kiksoz. Ser frer, ser ser, Allah ki'nn kre nou. Kan li'nn kre nou, kouma limem li dir nou, "ألا يعلم من خلق." Li pa pou konn so kreasion? Li pou konn li. Sakenn parmi nou la, ki li swa selwi ki pe koze, selwi ki pe ekoute, Allah subhanahu wa ta'ala konn nou pli ti pwin feb ki nou ena, li konn nou pli gran bon kalite ki nou ena. Nou tou la. Answit, ena bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou, sa mankman la, dan zot tou ena li. Fodre pa ou panse ki non, zis sertin ki ena li. Non. Bann ki ou pa pe trouv sa kalite la dan zot, se zis freyer Allah ki fer zot pa fer li okler, zot tini, zot rapel Allah. Me sinon sa kalite la alinteryer ena li. Avek tou le respe ki mo ena pou zot bann ser, mo pou met size la lor latab. Se kwa? Fodre pa ou panse ou misie enn ti anz, li pa get madam lor sime. Pran li bien. Pa taler kan li rant dan loto, ou boude, ki'nn arive? Vreman? Pa poz enn kestion koumsa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, kan inn kre lom, li finn kre li avek enn kalite ladan, li atire avek laras feminin. Donk, de la, kouma ou konn li? Si rekonpans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan Jannah, li pou donn bann hour. Ki kiksoz ki amenn pou ou gagn rekonpans kom laksion ki ou'nn bizin fer? Ki mo pe rod dir ou par sa? Demin ou pran par dan enn five-a-side. Ok, zwe, tournwa, so kouma gagne. Letan li gagne, li demann sis kaye gro lalinn, 20 kaye de... Ou trouv sa match sa ki mo'nn fer la, la? Ou trouv sa match la? Ou pe bon rod kot koup ete, pena koup. Fodre sa konpetision ki mo'nn fer zefor la, so rekonpans li, li atase avek li. Demin ou pa atann Koup di Mond 2022 Qatar la, e to mont lor lestrad, ou trouv inn donn zot enn gro Black Forest, inn donn zot enn zenoiz. Tou dimoun pou riye. Parski malgre kalite gato la bon la, inn rod pli bon kwizinie dan, me li pa match sa rekonpans ki to pe donn mwa la. Ki Allah inn fer nou tande dan namaz Esha? Kan imam finn lir soura 55, soura Ar-Rahman, Apartir ki Allah subhanahu wa ta'ala dir dan ayat 70, malgre ki avan sa, li fini tous enn tigit lor la, فيهن خيرات حسان. فيهن, dan Jannat, خيرات حسان. Khayrat, li pe dekrir madam la. Allah pe dekrir bann madam ki ena dan Jannat. Atann avan ou zalouzi monte selman la, les mo fini. Tansion dime, misie bizin al aste dipin pou al travay. Pa prese ou. Li pa zis ena bann bon kalite dan li. Hisan, sa bann kalite la, bann hasan. Ou dire li amenn de adjektif ki nou servi pou kalifie lexteryer e a linteryer. Be pou mo misie pe gagn sa, mo'nn konpran de kiksoz. Enn, lor later li bizin fer so zefor. Ek deziem, be pa zis mo misie ki get madam alor. Pa ve dir ou bizin gete aster la, hein? Konpran le size bien la. Kan mo'nn konpran sa bout la, aster li dan tou misie, kouma mo dir ou, ena dir, sa imam la ki get, abe, imam la, li enn misie, li enn zom avan li isi. Li pa ne imam. Me sa pa permet li, wi. Me dan lot kote laba, kifer lalwa dinn inn dir nou separ nou zanfan laz 10 an? Kifer inn anpes lamixite? Parski koleg, koleg. Parski kouzin, kouzinn. Parski pou pa, pa marse sa. Pa marse sa. Krwar mo dir ou lalwa la sa, mazinn sa touletan. Pena personn Youssouf alayhis salam. Si Youssouf alayhis salam, antan ki enn profet, li dir, "السجن أحب إلي مما يدعونني إليه." Wala, mo prefer al fer prizon ki sa ki zot pe invit mwa la. Kifer? Parski apre sa, li dir, "فإلا تصرف عني", si to pa protez mwa la, mo ale. Oh Youssouf, twa to dir sa? Wi, frer. Mwa, mo asiz dan biro ek mo sekreter. To Youssouf sov lao, twa. Kouma to fer sa? Pena personn Youssouf alayhis salam. Deziem kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala amene, se la ki li donn nou so deskripsion kan li dir, "حور مقصورات في الخيام." Ou dir bann hour. Sa mem mo ki bann madam la pa kapav tande la. Sa mem rekonpans to rode dan hour, hour. Enn ti mama, mo dir ou. Donn mwa 2, 3 minit a ou. Ki ou al gagn enn tifi, ou dir ou met so nom hour? Kan ou dir ki fer, non, be, kan mo kriye mo zanfan, mo mazinn rekonpans axirat. Affidavit, nou sanz so nom trankil. Allah subhanahu wa ta'ala pe dekrir nou ki bann ki finn et proteze sa. Get kouma li donn nou sa. "لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان." Sa madam hour ki to pe trouv devan twa la la, pena okenn zom ki'nn resi tous li avan, ni okenn djinn. Ki kalite li pir devan twa la? Ki kalite li pir devan twa? Antan ki enn misie to oule gagn sa, kan to lor later, mazine, tou sa ki ena lor later la, si zis enn hour zet enn koudey lor later, li ekler sa lemond la konpletman. Kone ki to pe rate alor? Kone ki to pe rate? Mo redir ou, tansion ou pe krwar imam pa sape ladan la, hein? Pena antidot sa. Se zis krwayans, iman, taqwa Allah ki pou protez nou. Nou tou dan enn sel bato la. Tansion, ena dir non, sa imam, sa imam sa, kapav. Pa fer sa, frer. Lalwa la res lalwa la, li aplike lor zot tou sa. Kan nou get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan explik nou bann kalite ki sa bann madam la ena, oubien Ibn Qayyim rahimahullah, kan explik nou bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala inn kre zot, ser frer, ou al konpran ki, ofet, nou madam, Allah inn donn nou par lord Allah, pou nou gagn ankor sawab atraver bann aksion ek atraver nou bann zanfan. Vre rekonpans d'enn madam, se dan axirat sa. Parski madam, li pa vinn enn obze de plezir. Sa ki mo bizin konpran bien dan latet. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, se bann madam ki pena personn ki'nn tous zot avan twa la. Sa bout la la, bann ki konn Lislam par media, zot konpran hour ziska kan koz jihad. Vedir ke jihad, wi, zot gagn 70 hour. Ofet, li pa vinn koumsa sa bagay, ou mal konpran. Parski hour, li form parti dan rekonpans dan Jannah. Pa neseser enn kikenn li bizin mor dan jihad pou li gagn hour. Jihad se jihad, enn gran ibada. Me selman bann la atas rekonpans la, rod fer nou krwar, nou al dan jihad, an dot mo, li pe rod fer krwar ki mousalman, zot rod rekonpans zis madam. Sorry, li pa koumsa. Li pa koumsa, ha. Parski li deza rekonpans zeneral de tou bann aksion pou bann misie, sa ki zot fer dan Jannah, ki zot fer lor later kom zefor. Me ofet, ser frer, se pa sa ki mo ti pe anvi dir zot. Mo ti pe anvi koz konsernan bann ser, mwa. Dan ki fason? Ser ser, pran li bien. Premie kiksoz, avan rant dan Jannah, Allah subhanahu wa ta'ala tir tou laenn ki nou ena dan nou leker. Wa naza'na ma fi qulubihim min ghil. Vedir demin, mem ou pe trouv ou misie avek enn hour, pa fer okenn lefe lor ou sa. Pa fatig ou latet avek hour dan Jannah alor. Deziem, li form parti dan bann rekonpans ou misie. Parey kouma kan li pou manz fri, parey kouma kan li pou gagn so bann pie, li pou gagn tou bann lezot rekonpans, kan ou trouv li avek hour, ou pe trouv rekonpans ou misie ou. Ou pa pou gagn tan trouve, ena enn lot madam ar li la. Non, sa lor later ki gagn sa. Sa kalite ki ou dire kapav ena ser inn devlop pou bann hour la, pa koz sa la, pa koz sa la. Ou dir si gagn li dan Jannah, pa kone mwa. Non, li pa marse sa. Parski to pa pou gagn letan gete sipa samdi inn pas lontan ar twa sa. Non, non, non. Dos, dos mem la, sa so rekonpans sa. Ek trwaziem, pli inportan, ser ser, kone ou pou ena plis valer ki hour la. Ou pou ena plis valer ki hour la. Sa se so rekonpans sa. Ou, ou pa so rekonpans, ou, ou so madam. Ki ou pe fatig ou? Kouma mo'nn dir ou, repran li lor le debi, ou misie inn pran par dan five-a-side, li'nn gagn koup, li'nn amenn lakaz. Ou zalou koup la, ou rod kraz koup la, me pou pran twa, pou met lor letazer taler. Pou met twa dan zantie, mwa ki souy twa lavey Eid. Parski twa to rekonpans, twa, mwa ki mo ete mwa, mwa mo so madam. Donk sa size la, parski inn deza arive kot ena madam dir, bann misie gagn hour, be nou ki nou gagne. Pa rezonn koumsa. Bann misie gagn hour, sa se rekonpans sa. Bann misie pa gagn hour antan ki zot madam. Zot madam se twa. Ki pou ena plis daraja, enn madam oubien rekonpans? Se madam, ser. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Ad-dunya mata' wa khayru mata' zawjatun saliha oubien imra'atun saliha." Dunya, se enn plezir sa. Vedir, li ale. Me selman pli zoli plezir ki to gagne, si to gagn bon madam dan to lakaz. Sa pli zoli plezir. Pli bon kiksoz ki to kapav gagne, se sa. Enn madam ki'nn viv koumsa lor later, ou panse hour pou kapav ena plis daraja ki li? Ki ou pans sa? Nou pran li pou enn moman. Bann madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki daraja zot ena? Ou atann hour pou ena plis valer ki zot? Kifer? Parski zot se epouz le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Enn hour pa pou kapav ena plis valer ki zot. Donk, kalme. Pran li bien ou, se enn rekonpans sa. Pa les sa zalouzi ki, sa lor later sa. Si inn arive enn misie, inn al fer lot nika, et cetera, Sa insan lor later, sa nou konpran ou, me selman dan Jannah, li pa pou koumsa ditou. Donk, fodre pa demin kan ou pe lir Sourah Ar-Rahman, kan ou koumans pas lor Hour, ou koumans lir vit. Pa fer sa ou. Lir li normal, parol Allah sa. Sa se rekonpans ou, ou misie, me mazine touletan, sa se so rekonpans e ou res so madam selman. E dernie kiksoz ki mo dir, ser ser, sirtou, sirtou pou enn ser ki pe al marye, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, apre avwar ki nou get sa lot hadith ki dir nou, bann bon madam, se sa mem pli bon kiksoz ki ou kapav gagn lor dounia. Me dan lot hadith, kan li dir nou, madam ki pou amenn plis benediksion dan lakaz, se enn madam ki demann pli tigit mahar. Ser ser, mahar se pa enn konpetision. Mahar, se pa sa ki pou donn ou valer. Mahar se enn kiksoz ki mo pe kontan pou vinn so madam. Sa ki mahar. Fodre pa ou panse, ou dire ou al nika. E li pa'nn dir mahar non, nika konte. Ki to'nn al gete la? To'nn al get lafis? To'nn al get pri? So mahar 10 000. Oh, to pe krwar sa tifi la vo 10 000? To ti kontan dimoun nou pans to tifi koumsa? Mem to ti met so mahar 100 000. To pe krwar sa tifi la vo 100 000 la? To pe krwar to'nn vinn dan lavant la? Pe bizin mansionn pri? Bizin kite sa bann mantalite la. Se enn kado sa. Dan bann lezot maryaz osi, ena, eksepte dan sertenn plas ki, ofet, se madam ki donn misie la so dot. Se madam ki donn misie la. Me sinon, dan din Islam, misie la donn madam la kom enn kado ki to pe aksepte pou vinn mo madam. Pena okenn kondision ki dir bizin sit sa dan nika, fer tou lasistans tande, ziska bwat gato tou inn tande, ziska imam inn dir sa for, zis pou tann valer, pa valer, sorry. Me selman dan lot kote, twa lafi ki fer lademann, esey demann, bon, demann tigit, pa demann 500 roupi. De bonbonn gaz, to pa gagn ladan. Demann enn kiksoz ase rezonab, kot sa par lord Allah, li amenn in between. To kone dan to lafami konbien bann la demande, e anmemtan, to'nn swiv parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kot to'nn amenn pli tigit, to'nn demann pli tigit, afin ki to amenn plis benediksion dan to lakaz. Me lepwin, kouma nou finn dir, ser ser, pa panse ki ou dire Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li donn zis bann misie hour, nou bann madam, non. Se enn rekonpans ki pe donn zot sa. Kone ou pou res so madam, ou pou ena plis valer ki bann lezot, ki bann lezot ki apel rekonpans avek enn misie dan Jannah. Ser frer, ser, nou retourn avek nou size. Ladernie fwa kan nou ti aret lor hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn ver nou, Allah subhanahu wa ta'ala desann lor dernie lesiel, dan dernie tier lanwit, kot li demande kisannla pe fer dua pou mo reponn li, kisannla pe demann mwa pou mo donn li, kisannla pe demann mwa pardon pou mo pardonn li. Enn hadith ki koni, parmi bann hadith ki motiv nou pou nou debout dan dernie tier lanwit, pou nou fer dua. Parfwa, ena bann frer poz bann kestion, ki bann aksion ki ena plis valer dan sa ler la, se fer dua oubien swalat, ou konbinn toulede, ou trouve dan namaz deza ena dua. Ki li swa kan ou pe demann Allah pardon ant de sijda, oubien avan ou fer salam, se enn ler ki fer dua. Me selman, kan Imam Malik, bann la ti poz li kestion, nou retourn lor nou baz, se konn valer Imam Malik, rahimahullah. Kan bann la poz li kestion pou dir li koumsa, be, kouma Allah desann, et cetera, de la li dir zot, "Ammiruha kama ja'at bila kayfiyya." Konpran li kouma li ete, san ki to poz kestion konsernan Allah, pa demande kouma Allah fer kiksoz. Amenn iman, krwayans dan aksion Allah, pa demande kouma Allah inn fer. Nou amenn enn deziem sitiasion parey, ser frer, ki fer pou nou konpran sertenn kiksoz. Ki kiksoz? Fodre nou konpran ki nou bizin soumet a lalwa Allah, ar sa ki Allah inn deside. E non pa nou, nou kestionn Allah, oubien nou kestionn enn kikenn lor lafason de fer Allah. Seki evennman, kouma nou kone dan plizier plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "Ar-Rahmanu alal arsh istawa." Ar-Rahman, se Allah. Alal arsh, al-arsh se le tronn. Tronn ki trouv kan ou gagn set lesiel, answit lao set lesiel, ou gagn Jannah, Jannah ena 100 daraja, lao sa ena delo, lao delo la ou gagn tronn Allah. Sa lesiel ki ou pe trouve la, ena ankor sis apre li. Answit, ou monte mem, tou dan direksion monte la, ou gagn Jannah, Jannah ena 100 daraja aster li. 100. Lao aster ena delo, answit ou gagn tronn Allah. Get ki distans Allah ete avek nou la. Lor sa distans la, li trouv nou, li tann tou, li konn tou la, hein. Pena set lesiel ki pe blok so lavi, pena plafon, pena dal ki pe blok nou lavi, so lavi la, hein. Allah trouv tou la. Sa nou konviksion. E pena distans, li pa pe tann nou. Donk, kan nou pran li koumsa, ayat Koran la dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala finn al istawa ala arsh. Li finn al lor so istawa. Nou pa gagn drwa dir li asize, parski nou pa gagn drwa pran nou bann aksion, nou amenn li pou Allah. Nou pa gagn drwa fer sa. Laysa kamithlihi shay, pena nanye ki kouma Allah. Allah koze, wi, Allah koze. Kouma to kone Allah koze? Allah inn koz avek Adam alayhis salam. Allah finn, li koze kan poz nou kestion dan kabar, li dir, "Mo serviter inn bien reponn." Allah koze zour kiyama, nou pa bizin rann repons. Allah koze. Me kouma li koze, sa li pa dir nou. Pa poz mwa kestion lor la. Allah inn koze selman. Allah tande, Allah trouve, wi, Allah tande, Allah trouve. Me kouma li tande? Sa to pa poz kestion. Kayfiya. To pa poz sa kestion la lor Allah. Donk, Imam Malik, li fini ferm sa laport la net. Pa poz kestion kouma Allah inn fer. Lot evennman ki vini, letan poz li kestion, "Ar-Rahmanu alal arsh istawa", enn personn dimann li, "Ar-Rahmanu alal arsh istawa", kouma sa? Kouma? Kayfa? Kayfa istawa? Vedir kouma Allah lao so tronn? Imam Malik rahimahullah res trankil enn moman. Li koumans transpire, frer. Vedir enn kestion ki'nn fatig li la, hein? Se enn kestion ki'nn fatig li. Li lev so latet, li dir, "Ar-Rahmanu alal arsh istawa kama wasafa nafsah." Li dir, Allah, li lao so tronn lafason ki li finn dir limem. "Wa la yuqalu lahu kayfa." Nou pa gagn drwa poz kestion, demande kouma. "Wa kayfa anhu marfu'." Sa kiksoz la, li anleve sa, to pa gagn drwa poz sa kestion la. Nou redir li, li dir, "Ar-Rahmanu alal arsh istawa", kouma Allah finn dir nou li. Nou aksepte li trankil. Nou pa poz kestion kouma konsernan Allah. Nou pa poz sa kestion la zame. Li dir, parski kouma lor size Allah, se enn kiksoz inposib. Kouma to pou kapav explik sa? Parski personn pa'nn trouve. Answit, ki li fer? Li get sa dimoun la, li dir dimoun la, "Mo trouv twa enn dimoun ki inove dan din." Vedir to fer bidra. Bidra isi ki li pe rod dir, to pe poz bann kestion ki avan twa zame kikenn inn poz sa kalite kestion la pou met dout dan latet dimoun dan sa din la. Li dir, "Sorti la, ale." Li dir sa dimoun la, "Sorti la, ale." Zis pou nou al konpran atraver kestion dan din, kouma li kapav zwe lor krwayans enn dimoun. Nou redir, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Ar-Rahmanu alal arsh istawa." Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer istawa lor so tronn. Nou kone kot tronn la ete. Li lao so tronn, parski li, antan ki enn kreater, li lao tou kiksoz. Eski li dir nou kouma? A okenn moman li pa dir nou kouma. Kouma to permet twa dimann enn dimoun, be Allah kouma etabli lor so tronn? Sa kestion la pou lapremier fwa vinn avek Imam Malik. Imazinn ou ki kalite sa kestion la, li'nn trouve pa so plas, pena dan din, li bes so latet, li koumans transpire. Ki kalite sa inn fatig li, frer? Pa kestion la lakoz li pa konn repons la. Kouma dan enn lepok parey, to koumans poz kestion lor Allah? To poz kestion lor Allah? Sitan sa lepok la, nou soumet ar tou sa ki Allah dir nou. Nou pa poz kestion Allah. Wi, nou kone nou pa gagn drwa, nou pa pou gagn so repons. Me selman zame to panse pou to poz enn kestion lor sa Rab la. Aster to pe rod dimann enn dimoun, ki Allah, kouma Allah, me kouma to fer sa twa? Se pou sa li dir sa dimoun la, mo trouv twa parmi bann bidati, parmi bann mubtadia, parmi bann ki pe amenn bann kestion ki bann presedan zame inn poze sa. Li sorti la, li. Donk sa de evennman la, enn kouma, answit enn kan linn dir sa dimoun la sorti, pou montre nou, ser frer, ser, ki Imam Malik rahimahullah, li finn fer tou pou protez din la, lwin de bann dimoun ki poz bann kestion ki pou met dout dan krwayans enn personn. Sa bann dimoun la, zot pli grav ki Covid. Covid zis fer ou perdi gou, zis fer ou perdi lodora. Answit, li kapav blok ou brons enn tigit. Me sennla la, li fer ou perdi iman. Kan ou poz kestion lor Allah, si Allah pa'nn donn nou enn linformasion, kone Allah pa'nn oubliye, frer. Se zis li pa inportan pou nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, dan hadith, e sa ki Allah pa'nn inform nou, li pa finn fer li par oubli. Walakin rahmatan lakum. Pitie pou nou ki li pa'nn inform nou sa. Parski ena kiksoz nou pa pou resi konpran konsernan Allah, frer. Nou pa pou resi konpran. Si nou oule konpran li, ok, nou dir li aster. Nou dir tronn, Ar-Rahman alal Arsh, Al-Arsh. Nou kone pli gran ayat dan Koran, se Ayatul Kursi. Ki diferans ki ena ant Kursi avek Arsh? Kouma ena bann savan amenn li, Al-Kursi, Mawdi'il Qadamain, se sa plas ki ena devan Arsh. Arsh, se le tronn. Kursi, se sa ki vinn devan. Sa ki devan la, la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard." Wasi'a ki vedir, wasi'a vedir anglobe. Sa se Kursi, wasi'a kursiyyuhu samawati. La mo servi, mo dir wasi'a, finn anglob sa mouswar la, li anglob sa portab la. Wasi'a vedir ou pa trouv li, li ramas li net ladan. Kursi, Allah subhanahu wa ta'ala, li ramas tou sa set lesiel la avek so later. Li ramas tou. Sa se kwa la? Kursi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ser frer, ser, konparezon de tronn Allah avek so Kursi, se enn bag ki ou'nn met dan enn dezer. Imazinn enn dezer devan ou. Pran enn bag, met ladan. Nou pran li lor enn pli ti scale. Imazinn enn laplen foutbol devan ou. Zet enn bag ladan. Zame ou'nn al zwe foutbol, enn kamarad inn perdi so lakle? Kot ou pou koumans rode la? Kot poto adverser oubien kot ou poto? Kot ou pou koumans rode la? Ou rod enn lakle loto lor enn laplen foutbol? Isi pa pe dir ou laplen foutbol la, pe dir ou dezer. Pa pe dir ou enn lakle, pe dir ou enn bag. Met bag la la. Imazinn ou bon akey. Sa bag la, ena set lesiel, ena later ladan. Sa bag la, ena tou sa planet ki nou tande, Mars, Pluto, Jupiter, Neptune, tou sa la ladan la. Answit, ena nou ladan. Nou dan bag la, nou fer. Poz nou la. Sa ki reste la, sa se tronn Allah. E Allah li pli gran ki so tronn. Subhanallah. Ki grander Allah ete? Ki grander? Frer, ki kalite nou insinifian devan Allah? Ki kalite nou pa reprezant nanye devan Allah? Aster ou pou al poz kestion lor enn kreater koumsa? Ou pou kapav konpran kouma li fer so kiksoz? Lakoz sa dir nou reflesi lor kreasion Allah, pa reflesi lor Allah, parski zame to pa pou kapav fer. Aret nou refleksion lor tronn la. Vedir sa se so koursi, sa dezer la net se so tronn. Se pou sa ki pli gran kreasion Allah, se tronn Allah. Pli gran kreasion, se tronn Allah. Allah subhanahu wa ta'ala so tronn e li pli gran ki so tronn. O Allah, si to tronn koumsa, be twa ki grander to eta, o Allah? Sefre, be sa later la, sa lesiel la, avek tou sa ki li kone, ki zot reprezante devan Allah la? Enn bag. Tou ansam reprezant enn bag. Nou vinn presi aster. Frer, ki nou reprezante nou devan Allah? Nou pa sa bag la, nou, hein? Nou'nn resi gagn ti plas dan sa bag la. Ki nou reprezante devan Allah? Aster nou pou poz kestion lor li, frer. Get Imam Malik rahimahullah kouma fini ferm sa laport la. Nou kontigne par, parmi bann travay ki Imam Malik fer, ser frer, se le liv Al-Muwatta. Le liv Al-Muwatta, se premie liv ki konpoze, rasanble bann hadith klase par sapit. Kifer, zot pou lir li, zot pou trouve, parski li amenn hadith la ansam, li amenn zirispridans, vedir li amenn bann fiqh ansam avek li. Vedir li, Imam Malik rahimahullah, li pa klasifie li fiqh, lerla li amenn hadith. Non, li amenn hadith la. Answit, li dedwir bann leson fiqh ki ena ladan. Vedir kan ou pe lir enn hadith, bann regleman din ki ena ladan, lerla li amenn li depi sa hadith la. Se premie ki amenn toulede dan enn sel liv. Se premie ki amenn toulede dan enn sel liv. Se parmi bann miza, bann partikilarite ki liv Imam Malik ena. Se pou sa ki kan Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, li dir, li pa konn bann liv pli otantik ki ena apre Koran, eksepte Al-Muwatta. Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, li dir, pena lor sirfas later enn liv, apre liv Allah, Koran, ki pli otantik ki Al-Muwatta. Oubien Bukhari. Imam Bukhari pou vini apre. Me selman sa moman ki Imam Shafi'i rahimahullah pe dir sa, bazan lor kwa? Bazan lor klarifikasion ki ou gagne kan ou lir Koran, ou konpran din, kan ou lir Al-Muwatta, ou konpran ou din. Ou kone tou ayat Koran, se ayat Koran. Me selman, get sa. Nou pran enn sinp lexanp, hein. Soura 5, ayat 6. Vedir Soura Al-Maida, ayat ki koz lor wazou. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salat faghsilu wujuhakum. Nou aret la mem. Ayat la dir nou, o bann ki ena iman, kan zot debout pou fer swalat. Sa enn ayat Koran sa. Nou konpran li kouma nou, nou le. Vedir kan nou, nou pe lir. An vedir kan to debout pou fer namaz, to bizin ena wazou. Faghsilu wujuhakum, al lav to figir. Answit, dir nou ki bann kiksoz, me sa va res avek sa bout la. Ki nou pou konpran par sa la, nou? Nou pou konpran, vedir a sak moman, sak ler ki enn ki ena iman anvi fer namaz, li bizin fer. Pena nanye ki'nn dir li, si to ti deza ena wazou, pena pou to, pena nanye ki'nn dir sa selman la, hein? Vedir mo fini fer Magrib, mo asize ek bann frer, oubien ena enn ti leson, nou ekoute, azan Esha done. Bazan lor ayat la, nou konpreansion, ki nou tou ti bizin al fer la? Nou ti bizin fer wazou. Parski ayat la dir twa koumsa, kan to pe al fer namaz, to bizin fer. Eski se sa lalwa din? Pa sa lalwa din. Lalwa din se kwa? Si to pena wazou e to pe anvi al fer namaz, to fer sa ki lalwa din la. Donk, kan mo lir ayat Koran la, ki mo bizin al rode? Mo bizin al rod so tafsir. Lerla mo konpran li. Ok, sa se enn ayat Koran. Nou pran hadith aster. Imam Malik rahimahullah, kouma li amenn Muwatta, kan li amenn enn hadith, sa explikasion ki nou al rod dan tafsir la, la, li amenn li anplas la, li. Pa bizin al rode alor. Pa bizin al rode. Li fini fasilit ou dan tou kiksoz la, wi, non. Nou pran hadith. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, namaz an jamaat, li meyer ki namaz ki to fer individiel par 27, oubien dan lot riwaya, li dir 25 fwa. Letan nou lir hadith la, nou trouve vedir namaz an jamaat, so valer boukou plis. Lerla, selman, relir hadith la enn kout. Mwa ti mufti Google, ti mufti Facebook dan apre 9 er dan toto, letan mo pe lir sa hadith la, vedir, kapav fer namaz lakaz. Parski sa ki inn al masjid la, li gagn 25, mwa mo pou gagn enn. Be mufti Google, to al bliye si to crash. Pa pou gagn fatwa twa la. To al bliye si internet vinn lant, to koumans donn fatwa dousman. To koumans vinn lant. Kalite mufti twa. Ki ofet sa hadith la pa pe koz lor permisibilite fer namaz lakaz. Li pe koz lor valer namaz. Vedir demin kan ou'nn sort travay, ou pe vini vit, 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 letan ou vinn la, oh, namaz asar 4 er kot zot. E, te mo ti krwar 4 er edmi. Zot tou pe ale. Mo pe vinn ek lintansion pou mo fer namaz la, la, wi, non. Me selman, mo pa ti atann ki namaz, parski dan Port Louis zot tou fer 4 er edmi. An 4 er. Mo bizin fer namaz la, mo tousel la, wi, non. Bann ki fek fer jamaat la, zot namaz konbien inn gagne zot? 25, mwa letan mo'nn fer. Mo'nn gagn mo faraz mwa, me selman mo gagn enn sel. La Imam Malik explik sa. Mwa ki mo'nn konpran mwa. Vedir namaz ki to fer lakaz, inshallah, letan bann la, vedir bann la gagn 25. Pa'nn dir twa permisibilite la. Inn koz valer namaz la. Ki sirkonstans sa dan lot hadith ki to gagne sa? Ou konpran kouma li vini la, frer? Vedir, letan ou lir Al-Muwatta Imam Malik, kan li amenn hadith la, li fini explik ou tousala lerla. Li sifi ou lir hadith la, ou fini konpran le tou. Ou be, ki diferans ena ant li aster avek bann lezot liv hadith? Bann lezot liv hadith, ser frer, ser, par exanp, kan ou get Sahih Bukhari, si ou pran Sahih Bukhari limem, ou gagn zis hadith Sahih Bukhari. Ou pou lir li, ou pou lir li, ou pou lir li, ou pou lir li, ou pou lir li. Me pou ou gagn so explikasion, ou bizin al avek Ibn Hajar, enn de bann personn ki inn explik bann hadith ki trouv dan Sahih Bukhari. La ki ou gagn explikasion hadith la. Nou kontigne, hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Imam Muslim inn amenn zis hadith li. Li pa'nn explik hadith la. Pou ou gagn explikasion dan Sahih Muslim, la ou al get Imam An-Nawawi. Li, li explik bann hadith ki ena dan Sahih Muslim. Ou ouver Muwatta, ou trouv hadith ki Imam Malik inn amene, so explikasion ki sa ki inn amene li. Limem li amenn sa bann explikasion la. Get sa diferans ki vini la, frer. Donk, se pou sa Imam Shafi'i, rahimahullah, dir, mo pa trouv okenn liv pli otantik apre le liv d'Allah ki Al-Muwatta. Kifer? Parski ou pou fini gagn tou klarifikasion ki ena dan so liv. E pli devan, li dir, bann dimoun, on dire, ti pou ariv enn moman ki kouma zot kapav perdi? On dir, kouma nou dir, pa pe kone ki pou fer, pa kone ki desizion, pa kone ki repons. Kouma bann dimoun kapav ariv dan bann sitiasion dan sa fason la, dan zirispridans, vedir dan lalwa din, kan tandi ki ena enn Malik dan lavil de Madina? On dir ki pe rod dir ou, tou dimoun antie lemond, tan ki Imam Malik dan Madina, to pa gagn drwa ena problem dan din, to. To pa gagn drwa ena problem dan din. Lakaz parfwa ou pa dir, ki to pe dir to pe gagn fin la, tou sa manze ki ena la, dan lakaz la, to dir to gagn fin. Sitan ou dire to pran depi so mina polo vinn ziska so dernie deg ki ena lor groser, lakaz la ranpli ar tou manze ki ena. Pas par so biskwi, pas par gato ki mama pou al fer pou twa la. Parski mama la pa pe kone, ofet pe montre li enn move manier. Wi, sa apar. Dir ki to anvi manze. Tou sa la pe donn li la. Non, mo fin selman. Me ki pou kapav donn twa la? Ena tou dan lakaz la. Koumsa mem pe rod dir nou, be kouma to panse to kapav ena problem din, kan tandi ki ena enn Imam Malik dan Madina? To zis ena pou bouze pou al get li, nou dir li alos. Frer, mem bann ser, Kan ou trap konesans lalwa Allah avek so pratik. Ou pran Poutine, ou met la, li, li bizin per get ou, e non pa ou per get li. Parski frayer, se Allah ki met dan leker dimoun, e non pa zarm ki met dan leker dimoun. Lir parol la. Se alor ki Imam Malik dir li, fer li salam pou mwa, e dir li, lakonesans nou vinn sers li, e non pa li ki vinn ver twa. Ou konpran li? Get kouma li vinn pou aster. Imam Malik rahimahullah, li dan Madina. Dan so lepok, selwi ki ti alatet ummat se Haroun al-Rashid. Haroun al-Rashid vinn fer vizit dan Madina. Li trouv Imam Malik pe ansegn bann la Al-Muwatta. Li emir, on dirait, lemir, PPS, landrwa. Kan li vinn dan ti masjid, bon akey li. Ya Allah va dir, dir sa imam la, ekout mo bizin li. Li avoy enn parmi so bann advisor, dir imam la, mo bizin li. Relir repons la aster. Dir Haroun al-Rashid, mo fer li salam. Dir li lakonesans, li vinn serse, e non pa lakonesans vinn ver li. Frer, ou pe koz avek enn Haroun al-Rashid la, kone ar sa ou pe koze. Ki kalite Imam Malik? Konvinki. E li pa bez zarm, mem avek enn emir, parski lalwa din li reste. Twa, to vinn sers lakonesans, e non pa lakonesans vinn ver twa. Azordi, parmi bann diferans ki nou trouve, se ki konesans vinn ver mwa par mo enter. Konesans vinn ver mwa par mo forward. Par mo bouton ki mo peze, li vinn ver mwa. Alepok, Imam Bukhari, rahimahullah, li mars enn distans Moris, Lafrans. Sa ki nou fer 12 erdtan dan avion la, la. Li mars sa pou li gagn enn sel hadis, frer, enn sel hadis. Alepok, bann la fer vwayaz de 6 mwa lor samo. Zis pou vini, mo tann dir ena tel hadis avek twa, vreman, zis pou li tann enn hadis ale, frer. E inshallah, kan nou pou vinn avek Imam Ahmad, rahimahullah, ou pou al trouve kouma ena dimoun pou resi gagn enn hadis avek Imam Ahmad, ki li fer? Li atann Imam Ahmad al zet salte. Li mars ar li, "O Imam, ansegn mwa enn hadis." Li res debout divan laport, si pena pou sorti, Imam pa sorti, li res atann. Kan ti ena, nou vinn avek li, inshallah. Kan ti ena lanbargo lor li, li pa gagn drwa ansegn personn. Li res dan so lakaz. E li atann Imam kan sorti. Zis pou li gagn hadis avek li. Enn hadis, frer. Enn hadis lor sak 3, 4 zour. Li res debout divan laport dimoun la. Alepok, li ti koumsa, frer. Se pou sa nou terminn lor la pou azordi. Kan bann la vinn tap laport kot Imam Malik, li demann zot, zot finn vinn poz kestion oubien zot finn vinn aprann hadis? Frer, pans lor la enn kout. Li dir, si bann la dir zot finn vinn poz kestion, li dir zot, wi, poz zot kestion. Li dir, me si bann la dir nou finn vinn aprann hadis, li dir zot atann. Ser frer, li al fer wozou, li met so pli bon linz, li met so parfin, li sorti la, li dir zot sa hadis la. Si bann la dir li, non, nou vinn demann ou enn hadis, li dir zot atann. Li al fer wozou, li met so pli bon linz, li met so parfin, li al la, li vini, li dir zot hadis la. Konpran lakonesans ki ti ete a set epok la, ek lakonesans azordi kouma li ete. E inshallah, lot semenn, ser frer, nou kontign avek enn de bann etap pli difisil ki linn pase dan so lavi. Enn de bann etap pli difisil ki linn pase dan so lavi. E parmi bann imam, se kan nou pe dir bann etap difisil ki zot pase dan zot lavi, se kan zot gagn clash avek selwi ki alatet de loumma. Kan zot gagn clash avek li, pou ena bann reperkision lor zot, sa ki pou avek nou, inshallah, la prosenn fwa. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.